This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja cónibar, 30 tarík januwari 2016. Aññí Eje Umor, Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hóboror surkí. Mazul manúic ekzonoré BGP ye gereftar gorí thiañ gunári. Parliament Speaker Tura U Shwe Maungor zimmadari hótom. BGP ye Rohingyar zailla ókkolor laisens kobza. Hóboror kúlasa. Mongdor doinor Háñcurotar Kempu farar BGP fañs zone Ayatullah Bafanang Kader Husenoré loi 28 tarikor din raitor 8 baze Kempu farar gírar bútore duan gorí solafira goré dé Rohingya ekzonor duanot tahákit gorá forer buli hoi góli BGP ye nize baze Borma fúnot bekanuni sim di sim faiyé buli hoi duainna híbaré beizzoti gorí dóri loi giyói. Híyar baade duainna híbaré loi dua BGP híine Kempu Dhelfarat fakkái baade gáñthit wafes zargói dé ottót duainna híbattú théngot ocúbida ónor zoriya BGP ókkolor fúañti áñçi nofaré dé híanolla BGP ekzone héçe yó beizzoti goijjé. BGP r gáñthit nofoóñsibar age duainna moulovisáb híbattú 5 lák thiañ gunári dabi goijjé. Duainna moulovisáb híbaye honó hosúri sára thiañ gunári di nofaribóu buli hoiyé. Gáñthit loizai beizzoti goríbou dé híanoré dhoóñrai 2 lák thiañ dibou buli hoiyé dé dua BGP ye nomani gáñthit loigiyói. Tarfor din 2 lák thiañ gunári di wafes aizagói foijjé. Rastattú aza goré dé Rohingya ókkolor bútottu hás gorí moulovisáb ókkoloré BGP ye zulúm gorér buli farattú Rohingyar murobbi ekzone hoiyé. Parliament Speaker Tura U Shwe Maung e aiyédde hókumotor babote kessú hotá hoi gelde hailla Naypyitaw t ahéri konfarens goijjé, zibát muúntu aiyédde hókumote honó zimmadari dedde óile híanoré loibolla toiyar asé buli hoiyé. Hondilla hamor zimmadari loito mone hoór ar hondilla hamot añáre zimma de hían ehón hoibólla nosaár buli riportar ókkoloré hoiyé. Elekconor age Tura U Shwe Maung e bútore bútore furan Jeneral Than Shwe adde Aung San Suu Kyi loi mitin ókkol gorér buli hoi sual foida óil. Furan Jeneral Than Shwe pawarot notákile yó aijjó híbar hotá sole dé híanolla dec adde maincór bálailla mitin ókkol goijjíl buli hoi Shwe Maung e juab diyé. Tura U Shwe Maung Parliament Speaker accíl dé thaimor mazé NLD re sáñti cúndor taallukat banai tuillé. NLD ye aiyédde Parliamentolla ek nombor speaker adde dui nombor speaker baiccé dé híanot Tura U Shwe Maung e razi deháiye. Ar aiyédde hókumotolla NLD ye ze honó zimmadari dedde óile decólla adde decór maincór bálailla híbar behétor kucíc gorí zaibou buli hoiyé. NLD ye Tura U Shwe Maungoré Union Election Commissionor chairman banaibóu buli hoódde híanor hóbor fúna zar. Mongdor Monnifarar zailla hodúne gelde 25 tarikor din Fátenzar gáñthittu mas saito zaibar laisen loi Mongnifarattú buth tinnán mas saito niyóllil. Laisen loiyé dé mutafeke buth tiníyanottu Bormar fanír címar bútore mas saibar ejazot asé. Buth tiníyan Mongnifarar hálot góille dé ottót Mongdor POE r gáñthittu tíagarái félai. Tahákit gorí honó jiníc nofai baade yó mas saibar laisenor kitabbín harí loi félai górot zaibolla hoiyé. Buth ekkánot buthor mazí loiddó 12 zonor dóre mas sóiya asé, zará mas sai solafira goré. Híyar baade tará buthor girósore zai buzáiye gói ar buthor giróse toratori gáñthit dola óito giyé dé ottót ekkán butholla 10 lákor dóre thiañ gunári maiggé. Ar laisenor kitab iín wafes loito mone hoilé 10 lákor zagat homot 5 lákor dóre diya foribóu buli hoiyé. Thiañ bicí dabi gorédde híanolla buthor giróse thiañ di nofarí laisenor kitabbín wafes aní nofaré, ziyánolla zailla ókkol wafes mas saito zai nofarónor zoriya taráttu solafira goittí mockil ógiyé gói. Arkanor hókumotor adikar ókkol becbák Mog de híanolla koum forók gorí Rohingya ókkolóre sairó dhákottú dukkót raikké. Follow us for more updates.